Yho, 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 yho. Hayi, ayinoba ndiphuphi. Nithi yiyo le nto endiyibonayo. Yena utyatyamba ufuna ntoni apha? Ufuna ntoni utyatyamba apha? Hayibo sirera sam, bendithi ndisakubona nje na mna. Ubuthi uzondibona, ubuthi uzondibona, undibona ntoni in broad daylight? Ilanga lihlaba umhlaba undithi uzondibona. Ndanditheni? Sandixeba wena ixesha lokundibona ukusukela ngo-8 ukuya le kwasebusuku. Ndanditsho. Kaloku mna sitherera sam, bebe bebe bebe. Suthintitha, wasabubebeza ngokulana bebe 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 uyibhoko ngokwena, wasakwazi ukuthetha, wasakwazi ukuthetha. Hayibo, sephele nedliso. Wayithe nje bhuti Makhosi lizophela kulo nyaka uzayo. Thixo, into endizoyithina kule. Hayibo, wayidlala ngam nemakhosi. Hey, hayi ayinoba ndilingwa. Jonga ngoku ubukade uthintitha ngo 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 ngo. Ngoku undithe qhunye ngamehlo, awusakwazi kuthetha wena ntyentyam, awusakwazi kuthetha. Mzukisi. Jonga mfethu, ndiyakuthetha mfethu, ndikuphathela ishoti nja yam, ndikuphathela ishoti. Wena bamini seyizophela ngekudala, izophela ngekudala nje, seyizophela. Awu kodwa Mzukisi, awu Mzukisi, awu. Jonga ngoku undifundekela ngomzukisi. Umzukisi wantoni? Jonga nentyetyam, goduka nentyetyam, ngicela uphume ugoduke. Goduka ntombazana, goduka.